Ini adalah bunga belimbing uluh yang katanya ampuh untuk mengobati batuk 100 hari. Caranya cukup dibersihkan, kemudian ditambah dengan gula batu, dikukus sampai kemudian dia mengandung air nih, dia tuh ada airnya, itu nanti bisa diminum. Siapa? Belum. Jadinya ini dia disaring. Jadi ini kemudian diminum ya, mudah-mudahan sehat. Terima kasih orang baik yang memberikan resepnya.